Ko e whema viviri taha ia ke mo uia karistiane. Ke mo ui ko ia kautaki. Ke mo uia siasi. Pe tauta te whito ke whare. O ko wilo whakapau whoki. Ko koe na e ui koe e otua. Ki ha tau tangata peheni. I ha taimi peheni. Ki ha kuoma peheni. Na i kai ko ha whehala ki hono ui koe he otua. Hallelujah. Ka mau te tau sio ke mama ni pe mai ata kai o ka wai ho tau ki fonuani ai ngai palo palema ku hoko. Hallelujah. Kono ngā tau ilo koe kuonga whao sieni pe kotohi e tupulaki an hala e kopia e kuonga. Ka wikai ko ha uinga ke ta hola pa me he kuonga me whetu ko ia. Ka wiai ho ngapa o kei ho whatongia. Uinga ia na ke mo uiai. Uinga ia na ke toe mai ai. Uinga ia ke heni ai. Ke whai hono tewi ho moki e ilo koe tari koe kuonga whao sieni. Ko koe a tari ke kuonga whao sieni. Hallelujah. Kai ai ha whia mau viviri taha mo uia karistiane. Ai a ko lahe mawai pe mo ia. Ko e whia mau ke whonu he lau maari e otua. Hallelujah. Taha koto kotoa pe heni. O kia e uia e otua i ho mo ui. O kia e mea ofa e otua i ho mo ui. Hallelujah. Ke whakamarawa e ui ko ia. Ke whakamarawa ai tare niti ko ia pa me mea ofa ko ia. O ke whima e lau maari man one. You need the Holy Spirit. Hallelujah. Pamono winga ko ange ulawe ai ki ai he whiawhini. Ko ki tau taru ko ia tau whau mai he au kai aho ko ia e whanoa. Hallelujah. O whiunga anoa e teu ko ia. Ke malawa ke baptizo he lang mari makoni o tohi po. Ko Jesu Christ e ta sipi ngā. Ko ia e fuafuato taha ke baptizo lang mari e manoni. Ya hine ne baptizo lau mari e mano ni. Pe ko ene to whamalawa whai e ne ako. Hallelujah. Ko ene to whamalawa ke ne whai e whamui mahaki. Ko ene to whamalawa i ne ngau e koto ape. Pe ko ne whai e sisu ke ne kau ako ngā. Ko ui ko me e na fowai mo fowai. Tau si o whai ngau e. Ko i whimau ke whamalawa ngau e mo whai he ui me mea au whai o tua. Mo wau tatari Jerusalema. Ka aua ko ha. Hifo la mare mane. Pete mo mai wai ha. Maloki. Pete mo toki hoko koe ha. Ka fo mo oni. Hallelujah. Ko foi lea baptaiso. I lea whakakarisi koe pepto. O kuingaia ko uku mene uku. Alu i lao. He loto tahi. Peka loto vai. Hallelujah. Kono winga e tau baptaiso mele uku ai. He koe whahino hino ia e whofora ai o tua. Pea besi su. Ka pauna ku fowai. O ku tau moi maan oni kotoa pe ke fowai. Ka pau e maan oni ia Christ tau ke fowai. Kono winga e tau baptaiso he vai lahi tau alwai lalo. He koe winga ia lea baptaiso. Kono o mai ke lau maari e mano ni. Fe mau ke baptaiso he lau maari e mano ni. O fe mau ke hoko mai e lau maari e mano ni. O whaka kofu ho o mo. Hallelujah. Ko pode mo sio mai ke ki kato koe. Ko la mari mano ni. Hallelujah. Ko ne hoko mai ki a koe. Ko ne hoko mai ke ni hanga fra puro o ko. O i kai ke ye a koe ia. O fina ke e a la mari o tua ho mo ui. Kaka ka lea, kaka sio, kaka laka, kaka ala, kaka hiva, kaka tala noa. Mea ko toa pete whai. Malanga, ako, whamui mahaki. Mea ko toa pete whai. Koe lau maari e o tua pene whai e ia te koe. Pai ko koe ia. Hallelujah. Ke mau e mahalohi ko ia, ke mau e ini ko ia. O whe mau ke hifo e lau maari manoni. O whapurupuru ha o mo ui. Mea ko toa pete tau whai. Whe mau ke whai he tui. Whe mau ke whai he tui. Ai he pelu ta ta veso no ka he tai mau e tui o kuha. I kai ke mawhai hono whawhie maari ia e o tua. Hallelujah. Ko ia whatatau pe mo tui he pōko e ni. E hoko ke te koe whatatau pe mo tui. Kono uine ne whai e eko si su. Pene o mai e ki ta hine si vale. Pene tu pene talange. Ka paupe he kai te mauri liu hange koe ki ta hine koe ni koe ki ta masi koe ni. Pe he kai te moha. O ke pure anga to. Koe rina koe fulahi. Hallelujah.
Hanga si suo mai ki tamasi vare penta mai. Ka pau he kai te mongiliu ke hange ko ki tamasi ko ni. Pea oa na whakaka ko ki pre anga o. Hauinga na tanga pea si su. Puke kwa ko he po koe. Kono ngā ko whainga tui ko mau he ki vare. Ka tu he pa ke pea ke puna. E puna ko te tui ka te koe ko tamai koe pa moe whae. Hallelujah. Ha pe mea te talanke ki vare. Tene whai ko te tui ka te koe. He koe ne whalarapu toka ia te koe. Hallelujah. Whawhetai ki heki. Pea ka pau te ke hange haki vare. O pe he ho tui. Koe tamai he whawhura. E hifera o Maria paptaiso ki modolu. O stu koe as mate teo paptaiso pe koe pengu. Kai ke te whakakau koe pe anga pepe. Mahua hifa soki vai. Mahua hifa taspini vai. O ka stu pe koe te hange lau Maria. Boni. O te mau paptaiso. Hai faith. I he tui. Hallelujah. Whameke hoki ho whulawhula. Hallelujah. Hai mea te ke whai. Kai malama ke paptaiso lau Maria man oniai. Toga ngā wepa heko no ulaki. Vesko ia ahono wha. Kau lau I whai. Hika ko ni mana osto ngā weho lau. Whawhetai ki heki. Hallelujah. Hallelujah. Ni ana hiko ni mabena ki. Whawhetai ki heki. Ka mau ke whemau ho mo ui ke hongo koe mo tolo mo ui whakaristiane lau te ngāwe. Hallelujah. Koe tohi e te hanga a koi ho mo ui ke ngāwe whataha me lau Maria o tua. Koe dake jiwe to owa kō koe nina ose tohi ngāwe na lau. Koe taha ia ai mea kuko tari amu. Hallelujah. Ngāwe pa mahi ka hana ulaki. Ta lau koto mesko ia hono wha. Te whenga peke toto, taha ua toru. Ia nau whakatamo ia na ne whekau ke te nau tolu ke oa te nau alu I Jerusalema. Kai tatari ke tala ofa e tamai, aia nai pehea I ia, ko mō whanongo ai ia te au. Lawange mesko ia hono Fia. Yes, hono balu. Tahawa tolu. Ka te mawa e malohi o ka hoko mai a lau Maria mahanioni kia te ngotolu. Ea koe ka whamoria ngotolu I Jerusalema mo Sitea, mo Tape, mo Samaria, kia ke na taanga o Yes, hono mamai. tahawa tolu. Pena no wholototaa na tolu ni koto ape, I lotu mo e uwhekina, whakataa mo e kauwhe whine, mo mere koe whae a sisu mo no kāinga. Vesko laki ke vesko hono wha, kore peke taulau, tahawa tolu. E whiwhiusi koe whawhatoi nā whai koe whakataa. Whamore e pahe ono ua kātaki. Pahe ono ua vesko laki ke vesko hono wha. Whamore mori. Tahawa tolu. Pea kua hoko sia e au e Pentekosi, ko nau katoa o loto taha I e potu pētaha. Pea whapokana e ai ai uulu mai me I rangi, o ange atua ni matangi malo e au pito. Pea whakapito ake ai whare koto ape na nau nofo ai. Pea nai haa mai kia tek nau toro e ngai e lelo manga o ange koe afi. Pea nofo ia e tek nau toro taktaha. Vesko no wha, tolu. Pea whakapito ake nau toro koto ape a lau maari e maarioni. Pea nau kamata le ai e o whatatau ke no whakarea e nau toro e lau maari e. Amen. Hallelujah. Ha mea whai ke lau ke paptaiso lau Maria Manoni. Ulua ki tala mai na nau tatari loto taha. Hallelujah. Pea kai ke ngata pe nau tatari loto taha I he lotu. Whawhetai ki he eki. Pea tala mai ke taimi koe na nau lotu ai. Hipu e lau Maria o tuai a te iave. Whawhetai ki eki. Tamana hipo mai na nau ngoi haneha ulu hatu o ni matangi. Hallelujah. E iai e taimi te ke tū. O ke whaam ke baptaiso ko lau Maria Manoni. O ke ngoi ko haneha tu o ni matangi e fulave mai ka omo. Kono uina kia e tō ki laro. Veda im lau hoko mai lau Maria Manoni. O hoko mahanga tu o ni matangi. Ko mea na hoko ke te fufua taimi nau baptaiso lau Maria Manoni ai. Mea pe na wilo nau tu he orita. Kai ke uina nau tō ki laro. Hallelujah. Ko tō ki laro ko mea wha Pentekosi.
Ko toki la lok mo oni he ngau e lau maari e wa. Na tau pa me fuakava mo tua he taimi nai hufia te mpare o Solomone. Taimi nai hufia he lau maari manere te alama hata he tu ki olunga. Ha, ke kau tau lai kina tātou to kātou ina. Ka pau ke whaamu ke baptaiso ko he lau maari o tua. O whimau ke tatari, whimau ke wakai pe moholoto. Hallelujah. Pe kai ko ya pe, ko taimi ke lotu ai ke baptaiso lau maari o tua. Pe tuku ke whaata ke lave mai ano lau. Ko e pau ia ke hoko mai. Tau mai ke toko te ua noa ko ni, nai hoko kotoa e lau maari o tua ke te kitau tolu kotoa pe. Uhinga. Kristiane kotoa pe, o kotoa ke baptaiso lau maari mai. Hallelujah. Hallelujah. O kia taimu hako me lau maari o tua hane hatu oni matangi. Pea ka mai ko taimu na ulu hane hatu oni matangi. Nau whatongai o hako mai o hangeha e lelo manga hange hafi. Hallelujah. O kia taimu taha ke tu. Pea whaata ke baptaiso lau maari o tua. O kia mai ku vera holoto. O mai ku mofia pa me ho tumwa kike ho hawhai. Ko i ngā ue lau maari o tua. Hallelujah. O kia mau kia whai ngā mawhana na jiri au sia. Whawhetai ke eki. Ko whaam ke whamala ala te pōpa ni. Ke whai ngā fua ke te koe. Hau baptaiso lau maari o mana. Ko te mai ke taimu na hako mai lalo manga. Na e mo vete ia te ngā tolu he whāde koia. Whawhetai ke eki. O kia e teime taha koe lawe atu. Ai lau maari e o tua kia te koe. O hange ha lawe atu hawhi kia te koe ke kei lawa tu. Hange ha soki ha uhi lagi o sino. Whawhetai ke eki. Ko whaam ke whamala ala kia te tau dongo. Ai mea kui ko baptaiso lau maari e maanoni. Pe moi whaunga te ke baptaiso ai e lau maari e maanoni. Ngau e mahe mo fulu ves whawha ke ves kiono whawhitu. Hallelujah. Tau turi pe to kuana. Ngau e mahe mo fulu. Kone me ke tau lau ves whawha ke ves kiono whawhitu. Taha, ua, tolu. Yaya ke ia ake e pita ngai leani, le tohi whai lau maari e maunini kia te knautor ko tua pēna e whanongo ke lea. Pēna e opa knautor e kamu nai tui, a knautor ko tua pēna e omi mo pita. Koe wipo hua hifo ke sentai re foki, ai fuaki o lau maari e maunini. E kona whanongo ke na pea ake a lea ke he, mo whamaro ke o tua, ya toki he pita. E whata ofi a taha vai, ke oe na baptaiso a ngā toluni, ka kona mawa lau maari maunini, hage ko kutau tolu. Whanonga e tānoa koni pa me olunga ko tānoa ne ka koliniusi ko tangata sentai rea. Ka neoma ne sentai rea tamai ko e whaalotu ia. Te mo whaafoki. Hallelujah. Pea tala mai ko lolotonga pe lea ia apitaha. Lolotonga pe malanga apita. Lolotonga pe ako apita. Hifo lau maari e maunoni. Hallelujah. Hallelujah. Ok malava lolotonga pe tala noa, lolotonga pe kuako, lolotonga pe kulea atu. Koe mo e koko si hifa lau maari e o tua kete koe. Whawhetai ke hei. Kone hifo ko ia. Te ke whataha ke iki o hange kona hiongo na kulawe ki ai i ane nai. Ta mai na hifo. Pe nai whamaone na upaptaiso lau maari manoni. Nai whanongote kakai o nau rea ati ai ha. Te to kulawe au ki ai amui. Hallelujah. Nau e vai walu pesta hani maka pesta kono tawhito. Ulo aki e lotonga pe o lotu. Po hifo pe lau maari manoni a baptaiso koe. Hallelujah. Ua. E lotonga pe haako. E lotonga pe hamalanga. Mo whaata ke o tua. Baptaiso lau maari manoni ai peka. Hallelujah. Hoko. Ngau e vai walu pesta hani maka. E pesta kono tawhito. Kona peke tau lau. Taha, ua, tolu. Daya na hokoni fo na na ufia na tolu na mawa la maria magoni. Na e kai to ya kiani ya te na tolu ka kona baptaiso pe i wa fa e Yesu. Na to bilifaki na dimaka te na tolu. Na mawa la maria magoni. Tala mai na toki hiri faki hona ni maga te na tolu. Peha. Toki mawai e lau maria maoni. Uruati, te ke lava pe o lotu. Hallelujah. Malo pe ho lotu hufia, malo pe ho lotu family, malo pe ho tu he orita, malo pe ho meha no fuanga, lo tonga pe ho lotu hifa la mari mari. Hallelujah. Te ke fate fito la mari, fate fito ya kwa.
O ku mateu teu e lau mare mare ni ne baptaiso wa fainga tai ni pe ke fema mo. Amen. Ko ko pe fa te fito pa mea. Ka ko tau la ka ku fai o fai he tu e tau ngawe o fai. E o sente to ki lave ke mau inga ko ya o baptaiso lau mare mare. Pe i kai ko ya pe e ro tonga pe hako, e ro tonga pe malanga. Ko no wina ke faamu ke hana ha me ka ya asi ho to kana he tai me malanga mo tai me ako. Fo fe ta ke. Fema ke toku taha ho to kana. He wa te ilo tai me hopa ta lau mare o to fai ho baptaiso. Pai he na ua ke ne tala loto. Loto nga pe maloto hufia i Nusila, ko me e mamanato ke a he hengi, tai ma me area ba ma worship. Loto nga pe worship. Fiwa no tu fe ne lea to le ka mi fe. Papai so lam mari manone pe ko me a pe a me ke a ho. Ke fai e fare loto. Ke fai ha hi fakni ma fai fe ka mu ha evangelio. Ka fa ta tau ngai me ko wa ko ki ai. Kapal na hoko he moaksi asi, okay hoko pe wa mai ki ha. Hallelujah. Hallelujah. Vai da hiva beso no no. No por fa sia koven. Kore pe tau lau, ko po ma po pe mai e meni. Ta ua tol. Pe ko ili fake ni ma paula ke teknautolu. Pe hoko ke teknautolu e lau mari manoni. Pe na na ule aki a ele ke ke mo na kikite. Na mai tai bena hi fakni mai a Paula ke tekna tolu. Hi foi lau mari ne baptaiso na. Amen. Me au tau lau he baptaiso lau mari no ni o hoko ai. Ulwa kim na ule aki le ke ua na kikite. Hallelujah. Ko le ke ba mai kikite ke he au nga mo na mahuinga. Ko le ke mahuinga pe ka ko to. Hallelujah. Te to vea ko ke amui. Ka hanga ele ke he o tafnaki ho lau mari. Hallelujah. Ko taimi ko to pe ke le ke he hanga ha o mai putu ya a tu ngai pe la he taimi ko to. Taimi pe ke he hanga ha o fa mo missing compressor ke fonu te ke pamu e ha me. Hallelujah. Okay, no tu te ko pe fonu he taimi ko to pe. Ko ya ke lo siko taimi pe ke he a tu ngai ho lau mari he taimi ko to pe. Tama ta su te vesko no ano ke lang ha ke kita to hele ke. Ro ko to va ta fa ta no Allah ya ke ke. Hallelujah. Ko kikite ku ta muai ke siasi. Hallelujah. Ko no winga ko kikite ko ha mis ko kikite ko kai ko ha visone ko kikite ko lea hana ton be to taimbe ko ya pageria. Pero ha pe lea otu he otua. Ko lea be fima ko lea. Ko ke fima ko to fala ke ko ke fima ko to opia mia. Ka pe ke otua le ke se frato mala ko kai la be. He se ova frato mala. O winga ke te to tana ki ta sias frato mala na ke to ki mala. Ha pe me lea ke otua me abe. Pera bau ka fola foi fola be hanga o mai. Pai ke to fima ke to tana ke ko pa mohamea ki ai. He ko le hanga tonu ai otua. Pera le o tua tu lolo tau na hidea to me tau mai ko me tau mai kuinga. Ko ke heia, o ke he pe mo e. Kiki te ka te to glave ke ko ke heia. Hallelujah. Ka wi kai ko me ai na le ke asi sumo ka tal se sarema, hoko mai la marie pa mo le ke. Hoko mai la marie pe mo tikite i kai. Hallelujah. Tala mai hoko mai la marie pe ha. Malo. Lava be ke malo hi i kai te kiki. Lava be ke pantes la marie manon malo hi. Ka te ke. Hallelujah. Ka taimi te to le ke ai o ke tu ma ke he ho mo. Ko taimi te to kikite ai o ke tu ma ke he ho mo. Hallelujah. Ka ko me to kanu me kai o tua ke tau ma ko to ai malohi. Ko malohi ko ya tai whanga ngata ye ki hamea. Malohi ko lolo u haka ke pe ke tu. Ko ke lava na tu la ya tau whenga malohi ke ya te ko. Hallelujah. Tante to ke tayo kansa tange ko ia mo ko e. Ko whenga malohi ai o tua o mau he tai me hifo ala mari mano. Hallelujah. Ko malohi o fante te tau tolu kau au kai. Ko malo ya ko femau ke kau ngawe siasi. Malo ya ko femau me ya siri ya ke vale ta. Ke fare mesi. Ke na mau e malo hi ko ya. Ko me ya kui ko e pan. Hallelujah. Ko e pani o kune tala ho tau fai ke he ko te ngawe he iwi me malo ma ke he o tua. Te tau malanga he foi fola ta tau ka o tai me malanga ye pani ke he atu no i me. Hallelujah.
Te tau whai e mea tatau, ko tai me hawa e pani o whai mea koe aku makehe pehe ia. Au ki kai koe hako ia kau tau whai mai pani o lau mare mani. Pani o lau mare mani o whao ia lau mare mani. Tai me hoko mai au whakakofu koe. O kia ia malohi makehe ia te koe. Ia malohi na ke mau. Whao se ake pō koe ni. Ka pau ke whemau ke baptaiso lau mare mani oni he pō koe ni. Ulua ki. Te mau ke hanga wakai e tūkunga holo tope u ton ho whi mau ke baptise lau mari mari ni tuka. Hallelujah. Hallelujah. O ku whaam ki hanga o mana tui o kukai te uhinga ho baptise lau mari mari ni kono ngā ko sio ke taha ko baptise lau mari mari ni pia ke whie baptise lau mari mari ni. O kukai to ngā ko sio ke to taha ko ngau heivi me malo he o tua pia ke whie mau ke baptise o ke ngau heivi ko ia kono ngā ke ilo i ke lava whai ha mea. Hallelujah. Tuka ngai e tūkunga holo to ke tonu. Kaya ha Elia ke whemau ki ai ke baptaiso lau mare man oni ulua ki ke toi ngā umu ke toi wāwhia ni pa moe otua i he mālohi ko ia. Hallelujah. Ua ke mea ngau ai ko he otua o whanakau bi mono whina ngā loka pai ko he mea au ke loto ki ai. Makai e tūkunga holoto. Ka pau e tonu e tūkunga holoto. Ua ko whaam ki ke hanga o whakatoka ngai. O ku ke tuku lolo kakato ki he otua hau mo. Sino, ata mai, pe moholau maari. Tok foki ki ape lau e wholofola toi lo te saunaika me nima me sono atonu. Tonu, te mau ki ke whama paui, maa mo oni hau mo ui. Hallelujah. Te kai koe ape whao si. Ka koe whima mo ne lau maari e otua. Hiri ho hanga wakai e tukunga halo toku tonu. I kai koe ape ke tūlolo kakato ki he otua ho mo ui. I kai koe ape maa mo oni ho mo ui. Kore ki he otua. Ke ne whake lau maari mano. Kui do raho do pe whenga maari wani. Ka mai si su. Ka wau mo ilo ka koe anga kovi te whake mea le rei ki ho mo whanau. I kai o kulahi ake whi whake he tamai e lau maari mano ni ka te kmota. Hallelujah. O kene lau maari e o tua pa mukta tono. Kui behe tuke i ai. O whaamu, e hifo mai lau maari e o tua. O baptaiso e toko taha toko tope e popa. Jesus, hallelujah. Whakata behe tuke mea pe mea i. Kapau lava ki ke mea ki o runga, ke mea ki o runga, kapau ke lava ko mea pe o mea anga. O wikai koe mea mahu ngā pe o tunu pe o mea i lalo. Mea mahu ngā ka whakata holo toke eki. A tā mea o ni tāka pau e whimea mai ai. O kene lau maari e o tua. Kene whafono hao maui. Jesus, hallelujah. Ko koe ke mea ki o runga, ko koe ke whima baptesa lau maari mano ni. Kamata ki ke lotu, kore ki he o tua, nei heni pa mokau toro. Tanga ke whima o ke baptesa lau maari mano ni. Talame o ke whima ho ngā we, ho tuunga, ho lakanga, ho whatongia. Ke makehi. Que maqueje. Jesus, hallelujah. Vaya tu culo. Vaya tu culo. Vaya ma tu mamá o paui. Dai mini corre che io. Motor tu hai de primo. Hallelujah. Father,
Surrender. Fais-moi que tu l'auras.
Hallelujah, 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 hallelujah. I can see the Holy Spirit of the Spirit. Hallelujah. Only a brick of fire, Father God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Receive it, receive it. Right now, right now, right now, right now, right now, right now. Be baptized in the Holy Spirit. Baptized in the Maria Odua. Offer my day, Holotoge Odua. Rimara mama moshaka baba. Right now, time in, shaka baba. Time in. Lea, hallelujah. Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, now we fast my way. Hallelujah. God, now we fast my way. Oh, finangalo. Popo ni ko baptize ko na Maria Odua. Oh, finangalo. Hili ko baptize ko lang Maria Mano ni tangi eki. Ha, oh, finangalo ke fai. Lea ke hi. Siso ke fai. Jesus, hallelujah. Fafitaya mau famano lang ya fiona. Fafitaya tu la mari mani on. Oh ha elea e feu anga. Fakakoloa e fiafka. Porque baptizo aí em ico e die otua. Ko wigo na fie kai apa me na fie nua. Na fie mau que toi ba fiangi ho na va be mai afiona. Na fie mau e otua que toi malo fiangi na fai e na afiona. Poco ni otua ma famano de God. We thank you, we thank you, we thank you, we thank you. We thank you, Holy Spirit. Agnadolo dono na me ape me mu na fono he long mali e afiona. Mau famalo ia hua fa afiona. O tua ko vai que free mana. O tua ko que foca ta tau que ta to. Hallelujah. O tua que mau matoko be me hen. Whakakato e tua e peteange e mau whailau lau. Tuke o tua ke mau hoko atu he maa whanau long mali e o pōpai. He mau ilo kai kong mau tolu ka kong long mali mani o ni e afiona. Le lehi ba mai lang i ke whafokutu tawe ke whatema wa whakau ke pa makoi. Pleso tawe ki ko sisu klais ko me ofalahe o tua ko ta mai whiohi pa mai long mali mani o ni. No fo ia ke mau tolu ni kono tawe pa na hiki kai whaipio tai ngata. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Motolo ko na baptize lang mari man on epo ko ni. Lea Paulo na fai ka Timote taf. Hallelujah. Motolo na malama ke mo le ke epo ko ni o elo to city, o ma, o edifia, o tai. Te ho atu he ako ko ni ka wa mai kautaki. E mau inga ko ia. Baptize lang mari man ni pa le ke he pa ngau he kikite. Eu fui mau que tau ngau hei ba malas ma ke o tua. Ko fodanga ba mo ki ni tau ki na tau ngai mo ui. Po ye tai mini tau matou pe pa me heni ki api, te tau to ki lok frata pe ai, o hono vete tau filau lau frata pe ma mau frata ai tau
me to koni o fiafi ko ni hallelujah fa malalahi ke te me worship fa malalahi te te moto lava mai po koni pa mo ikuna to fa po koni e ata opito ai ka fi anga hai po koni o spelo kamata ke tau lea kamata ke tau vai ko hai kuna ai o tua tala loto hanga e ke fai ke ho mo ui pe da to ma to pe pe api he po koni amen ni me ha ke lu la ta ke to ta ko to be ha ke ta to fa ta ke ta ki me e ki e o te alu ka fe tu tau ka to ai pe ki api tai mi hallelujah na fai lockdown ni tau fa to pe fa to ni ko ya amen